aña te 16 aña y nos ta purba mantene muchanan fe riba caya. Esey ta e programanan di Little League y haci nan un bon deportista, un bon ciudadano. Nos ta pidi locual cu mi ta kere cu nos ta mester, bala, veld, umpire y hoy biaha tambe placa pa biahe. Wak, mi ta kere sigur di e parti Aruba Little League nos ta masha contento mes di e fondo cu nos ta ricibi di Lotto pa Deporte. Nos ta pidi danki pa e sosten cu nos ta hay di djele. Lotto, e loteria di Aruba. Cambiando bida. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaranson nuebe di juli, ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe a huramenta señor Rene Herdé como e proximo minister di Infrastructura, Energia y Telecomunicacion pa pais Aruba den gabinete avp Futuro. Ademas, reakshonnan miksto di parlamentarionan riba e nombrashon di señor René Herdé komo minister nobo den e gabinete avp Futuro. Tambe, probechá un biaha mas pa deshasí di desperdisio durante inisiativa Baki den Bario den distrikto di San Nicolas kompletamente gratis. Tambe ki rato den Telenoticia nos tin e mihor tipsnan pa cuida nos muchanan. Di e temporada di calor, vakantie ta pa disfruta, pero tambe mester cuida e salud di e temperaturanan mas halto cu normal. Y den internacional, pasaheronan na aeropuerto di Merca no tin cu kita nan sapato mas durante control regular di e Transportation Security Administration. I nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Frakshon di avp i frakshon di Futuro a aprobá e kredensialnan awe den Parlamento pa nombra señor René Herdé komo minister di Infrastruktura, Energia i Telekomunikashon pa pais Aruba. Na final di e reunion den Parlamento, presidente di Parlamento Marlon Sneek a indiká ku e siguiente paso ta pa huramentá señor René Herdé mesora Pa e okupá e posishon di minister menshoná awe mes. Nos tin kolega Andrew Vrolijk bibo i direkto for di kas seremonial di gobernador di Aruba kaminda e huramentashon di señor Herdé a tuma lugar. Andrew, bonochi, adelante. Televidente felis anochi. Felis anochi Ivo tambe. Awe nos ta aki mes dilanti cas ceremonial di Su Excelencia Gobernador di Aruba pasobra manera Ivo mes a bin ta menciona caba awe a tuma lugar locual ta trata e huramentacion di Minister di Energia, Telecomunicacion como tambe Infrastructura Señora Rene Herdé. Na su salida awe despues di wòrdu huramentá pa su Ekselensia Gobernador señor Alfonso Boekhoudt, nos tabata presente aki nos a hiba entrevista ku su persona, komo tambe Prome Minister di pais Aruba señor Mike Eman. Honrá, pero un peso grandi tambe. Sí, e e e bo sa ora bo lanta ta admira politiconan grandi, ministernan grandi. Estadistanan di Aruba, ami a lanta den Companashi, pa tempo di PPA cu AVP, despues traha toch un tiki cerca cu grandi manera Henny, Betico, Wati, Mito, Tico. E funcion di minister tambe ta, bo ta comprende tambe con pisa, con importante, cu enorme responsabilidad bo ta tuma riba mes. Dus cu tur experiencia di loke mi a wak di cerca, loke mi por a wak y siña di traha cu nan, cu experiencia ey mi ta cuminsa cu trabou aki. Ta. Awor cuminsando cu cartera di energia, comunicacion, pero tambe infrastructura. Infrastructura ta un cartera hopi pisa riba nos isla. Kico ta locual señor Herdé a caba di tin un idea cu lo mester cuminsa di biaha awor? Osea, mi ta, mi, claro, door di experiencia di politica, toch basta aña, segun 35 aña, bo ta wak kico ta sucede den gobierno. Si bo ta di un partido politico manera AVP, cu interior tin su orena, curason di pueblo, bo sa kico ta biba. Vivienda ta un necesidad. Scarsedad di tereno ta un necesidad. Pero nos ta tambe cu e problemanan cu nos a over di aña di carteranan aki. Cu experiencia y cu conocemento y mi tambe sinta cu miembro di gabinete, mi tambe sinta cu Mike de Meza a corto plazo, mi tambe sinta tur cu hende cu nos sa, cu tin conocemento, tin experiencia, cu a wak e problematica di vivienda y di tereno di cerca y traha un plan. E unico forma cu nos por resolve cual problema cu ta, chikito, grandi den pais aki, ta di traha un plan y traha cu e miho hende posibel. No tin ningun espacio pa arogancia di ami sa miho. No tin espacio pa esey. No tin tempo pa esey tampoco. Ta un sentimento di hopi emocion di tur forma pasobra señor Herdé no solamente ta un persona di hopi experiencia cu tabata practicamente na prome minister di pais Aruba como consehero man drechi. Mi sa si el a conta boso, pero hopi aña pasa señor Nelo Oduber a duna e nomber di mini minister pasobra e tabata asesora tur minister, pero den esey e tabata lubida cu e no tabata minister, anto tabata profila su mes caba como minister hopi aña y cu tempo tur hende tabata mira e capacidad aki y asina el a sigui crece den su carera di servicio publico y un cierto momento riba lista di AVP, a bira lider di fraccion di AVP, a haci un tremendo trabou pa nos pais y tambe den formacion di gobierno aki, señor Herdé ta hopi activo. Hopi importante den e proceso aki pa no unicamente reconoce e capacidad y talento di señor Herdé, pero tambe un devocion hopi special na kier sirbi Aruba y ta tambe un devocion hopi special na su organisacion politico. Na mes momento, prome cu tabata aki presente mes na cas ceremonial di su excelencia gobernador, prome cu esey den parlamento di Aruba a tuma lugar locual ta trata un reunion. Y den reunion aki ta locual a trata e gevoelens di esnan presente. Caminda cu nos a un entrevista cu e presidente di parlamento, señor Marlon Sneek, cu ta splica nos e proceso aki, como tambe con esaki mes y su opinion riba nombramento di minister Herdé. Na momento cu bo nombra un minister, gobernador ta haya, laga nos bisa, het wordt voorgedragen na gobernador, cua candidato, anto gobernador na su turno ta manda informa parlamento cu el a un candidato pa bekleed functie, anto e parlamento, cada fraccion tin e posibilidad di duna un pensamento, si nan ta kere cu e persona lo ta apto pa trabou of no, y si nan ta contra di hecho pa nombr'e, kico ta motibo pa no nombr'e. Ora bo caba cu esey den un centrale commissie, bo mester mand'e ora pa un den caso aki pa un openbare vergadering, den un OV, anto den OV bo mester stel vast e advies cu ta bin for di centrale commissie. Den caso aki, e dos fraccionnan cu ta sostene gobierno, cu ta Futuro y AVP, bay di acuerdo cu e nomber proponi pa tuma e responsabilidad di minister, anto e advies a pasa pa na su turno pa e openbare vergadering, y den openbare vergadering ora el a wordt vastgesteld y aki e carta ey tambe pa gobernador, caminda cu ta informa gobernador cu parlamento den su mayoria a bay di acuerdo cu e nomber proponi. Como presidente di Parlamento, pero den ocasion tambe como miembro di partido AVP, con e sentimentonan mes ta pa nombracion di señor Herdé como minister, un vakminister den ocasion aki en espera pa loke ta trata señor de Meza mes? Bon, mi ta kere e e e cartera ta un cartera mucho, laga nos bisa mucho importante cu nos ta tine mucho tempo vacante. Ta e momento pa pone un hende tuma e responsabilidad mientras cu señor de Meza ta caba di atende cu e situacionnan cu e ta cuney. Anto pa despues e por asumí su responsabilidat. Pero mi ta kere e ta hopi importante pasobra no lubidá ku akinan nos tin por ehèmpel un departamento manera dip ku ta mester garantisá ku siudadanonan ta keda haya nan kas, nan tereno pa por konstruí kas, ku esaki ta reflehá su mes atrobe den e ekonomia di e pais, kon e ekonomia ta bai drei. Esnan ku ta hasi petishon ku loke traha un edifisio, un mall, whatever ku e petishon por ta, pa nan haya nan atenshon pa nan por kumpli ku e reglanan ku mester kumpli atrobe. Economia na su turno ta haya, laga nos bisa, locual cu bo mester pa bo economia di bo pais draai. Dus un cartera hopi importante, anto mi ta kere mirando cu de mesa mester caba di atende cierto cosnan, mi no ta kere ta e problema pa bo por pone un hende y tuma e responsabilidad ey mientras tanto cu señor de Mesa ta keda cla. E otro fraccion cu ta sostene locual ta trata e coalicion aki di gobierno ta Futuro y den e ocasion aki nos a hiba palabra tambe cu lider di e fraccion señor Gino Gulo cu ta elabora lo siguiente. Nos di Fractie Futuro, den caso aki nos ta respeta e decision cu a wordo tuma door di fraccion di avp y señor Rene Herdey Ta un persona cu tin amplia experiencia den mundo di politica, mas cu 30 aña, un doctorandus bon studia, bon capacita, y p'esey nos ta respeta e decision di partido avp. Ta sinti cu e carteranan di infrastructura, energia, como tambe comunicacion tabata tin un par di luna caminda cu ta stagna y tabata den man di señor Dowers cu tin hopi trabou tambe? No, sigur, wak. Den e caso aki, señor Dowers, Arthur Dowers, minister, A hasi su best pa tog pone ordo den e desordo ku ta tin i awor aki bo tin un minister ku ta bai dediká su ocho ora, dies ora pa dia na e e karteranan aki. E ora e minister Dowers por su man ta libre pa bai mas den e su departamentonan ku ta parti di Korps Politie, kia. Ku tambe tin hopi challenges nos dilanti. Anunsiando un vakminister, tòg ta keda ku e posibilidat pa señor De Meza bolbe bèk despues ku esaki wòrdu terminá den korte. Esaki ta un movimento ku pa parti Futuro ta lo korekto? Pak, den kaso aki nos na komienso bisa nos ta respetá e desishon ku a wòrdu tumá den e partido avp i den kaso aki si esei Lo bai pasa, lo nos tin cu respeta esey tambe. Durante e reunion tambe bo por a tuma nota tambe cu señor Marlon Sneek, presidente di Parlamento, a indica cu e unico dos partidonan, a fraccion, cu a bay voor ta esnan cu ta di e coalicion, cual ta Futuro cu avp y esun cu a vota contra ta mep. Na e ocasion aki na salida di parlamentario señor Andy Croes nos tabata presente y nos a puntr'e e motibo pa cual fraccion di mep tabata contra di e nombracion di señor Rene Herdey. Nos komo frakshon di mep a oponé esaki ku hopi rason. Nos a argumentá Baba tin riba kuater penshon. Baba ta tin riba setenta aña. Nos a argumentá ku den avp bo tin un kantidat di kandidato sintá nos dilanti momentonan ku potensial. Kisas nan no ta mi amigo, pero bo tin ku bisa si bo ta prepará i bo tin potensial un heiliger ku ta bin di web, ku ta bin di e sektor ei, un otami ku ta un dosente di skol ku ta prepará. I asina kantidat di otro mas. Bo ta tin otro kandidato manera Reyes ku a laga un direkteurskap na Kolegio Arubano pa bin kidernan ku e soño di bira un minister. Anto bo ta hala tur un banda, bo ta pone un meneer di 70 aña ku kuater penshun ku no bai elekshon, no a bai kas pa kas buta voto i tur a sostené, Heiliger a sostené, Otame a sostené, nan a laga San Nicolas kai, nan a laga Mike de Meza kai. Dus nos a lamentá esei i nos a argumentá si pakiko nos ta ta kontra e kandidatura di Baba Herdey. Nada kontra e persona, Pero mi ke men ba traha kaba, duna e hoben un chèns. Awor aki un vakminister den e okashon aki en espera di señor. señor de Meza? Lo mira e caso aki termina pronto of den opinion di señor Croes esaki lo tuma un tempo? Bueno, si nos mira e historia di Ministerio Publico ora nan tin un caso, tin biaha bo ta keda dos tres aña ta warda sin tin contesta, sin sa kico ta pasando. Pues ami ta mira pa e restante di gobernacion aki, Baba Herdey lo ta e minister cu lo keda encarga awe cu el a worde nombra dor di coalicion, dor di avp y Futuro. Palabranan pa señor Herdey mes, tin algun? Bueno, hopi forsa, mi ta bisa Baba, bo a traha hopi caba, mi ta kere bo sirbi pais aki caba, bo tin cuatro pensioen, ta ta na su lugar tambe, kisas cu bo por a promove un otro hoben sinta ban di dje, meskos nan a nombra por ehempel un diplomatico cultural, nan por a nombra un diplomatico cu experiencia pa guia un hoben, nos ta sinti cu esey lo ta ta mas na su lugar, pasobra no lubida cu avp y Futuro a core campaña tambe cu un politica moderno, nan a core campaña tambe cu no politica mas anticua, Hala e bieunan un banda ta locual cu nan a vocifera den campaña y awe cu nan actonan nan ta haciendo net lo contrario, pero lo nos desea baba si tur clase di exito. Hefman, tin un opinion riba e Hefman? Bueno, esey ta un otro, mi ta bisa novela di futuro cu avp, paso baba mester a bay Hulanda den e caso aki, Gerlin a opone contra Daisy Rey, ta pa e motibo ey cu futuro no tabata kier Daisy Rey y nos ta bisa Daisy Rey lo ta un bon candidato, a bin cu baba na stofie, manera mi ta bisa su bachinan for di den cashi, el a pasa tur soort di test. Y awor cu nan a pega cu Mike de Meza, nan a buta Baba na lugar di Mike de Meza y Hefman un biaha mas ta habri. Nos ta bisa si cu tin temanan hopi importante ariba agenda, manera di Rijkswet den e caso aki, cu nos ta sinti cu tin mester di representante di Aruba oficial y nan un minister, un Hefman, pa por representa nos tambe den e Rijksministerraadnan y asina no core tuma decisionnan apresura, pero pa bo por ta bon representa como pais. Dus nos ta lamenta cu awe mas di seis luna despues, Tampoco e vacatura aki ta yená. Masha danki. Riba e mesun pregunta aki ku nos a hasi na e parlamentario Cruz enkuanto di e siguiente hefmen si nan tin un opinion, nos a puntra e prome mandatario señor Mike Eman tambe aki na salida di e loke ta trata huramentashon di minister Herdey, kiko ta su opinion of kua ta awor e kandidato pa e hefmen siguientemente. Nos no a papia eigenlijk, bo ta haci un pregunta cu no a surgi entre e momento ey, pero nos no nos wak esey. Mi ta kere cu no ta facil pa haya un persona manera señor Herdey cu ta bisa ami ta disponibel, pero si bin un hende mi ta hala. Esun ku bira gevolmachtigd minister probablemente si ta un hende for di Aruba ku mester hasi tur e kambionan den su bida pa bai Hulanda. E ora ei e no ta fásil pa un hende ku ta bisa si mañan señor Herdé bira no minister mas ku e ta bira gevolmachtigd pero nos no a pensa e detayesnan ei ainda. No, ta importante pa kòrda no ku mi no tabata riba lista, mi no a solisitá, mi ta un penshonado aktivo, Dios gracia. Y unda partido pidi pa mi bay, mi ta bay. Prome ku nos konkluí, nos mester menshoná un bes mas ku Aruba ta konosé den e okashon aki un vakminister pa loke ta trata minister di Energia, Telekomunikashon komo tambe Infrastruktura den nòmber di minister René Herdé, minister ku tabata kandidato pa bira hefmen aya mes na Hulanda. Awe mèrdia esaki e gevoelensnan a pasa den Parlamento di Aruba y despues el a huramentá dilanti di su Excelencia Gobernador señor Alfonso Boekhoudt. E reunion a bai awe relativamente lihé, manera menshoná tambe dor di señor Snake, pa motibo cu ya caba mañan Parlamento di Aruba tambe ta drentando den reces. Dus esaki ta momento cu Parlamento tambe ta bai den un momento di pausa. Vakansi a yega, des esaki ta e momento ku awor aki señor Herdey ta inisiá ku e trabounan ku ya kaba durante e último tres lunanan aki ta ta en espera di señor De Meza i ku tabata wòrdu ehersé dor di Minister Dowers te ku e momento aki. Huntu ku kamarógrafo Jeremy Vrolijk, ami ta Andrew Vrolijk. Ivo? Danki Andrew pa e detayenan ei pa loke ta trata e parti di nombramento di Minister Herdey awe durante dia. I ora nos bolbe televidente 90% di e total di studiantenan den examen klas di EPB a gradua tambe. Otro aña lo por aprecia e proyecto Nanki Beach Condo Boutique Hotel den su totalidad. Nos ta bek aki rato. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. ta Centennial. Aruba Bank. Den nos bario ta conta bo caracter di e bario, su historia y cultura. Den nos bario a traves di Telearuba, no perde! Pay.away Pay.away More than just payments Pay.away Recharge your phone Pay.away Hey, hey, shop online anytime you want Easy Fuel your car anytime you want Pay.away Pay your bills with Pay.away Skip lines at the hottest events yeah Buy your tickets online With Pay, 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 Pay dot away Pay dot away Say Pay, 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 Pay dot away Pay dot away Download Pay dot away to experience it for yourself. Primera plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba, Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Den un entrevista ku relashonista públiko di Departamento di Impuesto, señora Mervely Romano, ta elaborá riba e inisio pa yena formulario di inkomstenbelasting. Su persona a indiká ku ya kaba departamento a manda e formulario pa Post Aruba pa asina habitantenan di Aruba risibí esaki i yena e formulario. Tambe el a elaborá riba e proseso pa digitalisá e formulario di inkomstenbelasting pa asina fasilitá tantu e departamento komo e komunidat di Aruba. Inkomstenbelasting ta un tipo di belasting ku nos tin ku saka un formulario di deklarashon pa e kontribuyentenan. I awor aki nan nos a kaba di saka e formularionan di aña binti binti kuater. Esaki ta inkomstenbelasting pa binti binti kuater kaminda e kontribuyentenan ku ta registrá pa inkomstenbelasting lo bai haya nan formulario den e dianan venidero via pòst. Nos a saka mas o ménos 41.500 formulario, esaki ta un kantidat konsiderabel i loke nos por rekomendá nos kontribuyentenan ku ta registrá pa inkomstenbelasting ku di awor kaba pa kuminsá prepará e dokumentonan nesesario pa por hasi deklarashon. E fecha ofisial di otorgamentu ta promé di ougùstùs i e fecha pa lei tin dos luna pa entreg'é, esei ta bira un di òktober. Pero si acaso e contribuyente no ta alcansa pa entrega su declaracion pa dia prome di october, automaticamente Departamento di Impuesto ta duna dos luna mas y e fecha final e ora ta bira despues di e dos lunanan extra ta bira ocho di december binti binti i sinku. Kimen awor aki nan practicamente e contribuyentenan tin Suficiente tempo pa prepara nan documentonan, e personanan cu tin un eenmanszaak nan por cuminsa prepara nan jaarrekening pa asina nan no cay lat cu e entregamento di e declaracion. Pa esnan cu ta spera riba restitucion, nos ta aplica e sistema di first in first out. Esey ta nifica cu e mas trempan bo entrega bo declaracion, mas trempan Bo deklarashon ta wòrdu prosesá i nos ta duna bo e restitushon tambe mas promé. Dus esei ta algu ku hopi hende ta pendiente di dje. Nos tin basta persona ku ta ta puntrando nos un par di siman kaba ki dia e formulario ta sali, prinsipalmente esnan ku ta spera riba plaka bèk. Nos por bisa ku aktualmente tur e 41.500 formularionan a bai pòst. Post Aruba ta bezig ta partiendo e e formularionan aki y ta importante pa pues pa e contribuyentenan cuminsa prepara nan documentonan y asina nan no ta bay cay lat. ku entregamentu di nan deklarashon. Nos ta preparando pa digitalisá e formulario di inkomstenbelasting. Nos, korekto, e ta, e ta, e ta, laga nos bisa e ta den pipeline. E no ta un proyekto ku lo bai finalisá e aña aki, pero nos ta te awor akinan segun planning pa e inkomstenbelasting di belastingjaar 2025 òf 2026, esei nos tin ku wak ainda, mi no por bisa sigur, pero e lo bai bira digital tambe via nos portal di BOI. Ke men e ta e ta algu ku tambe dado momento ta bai bira digital. Aktualmente inkomstenbelasting tin e ku dividendbelasting ta e úniko dos tipo di belastingnan ku ainda ta riba papel, pero dividendbelasting e aña akinan sí ta bai live online. I ta keda e ora inkomstenbelasting pa nos por digitalisá tambe pa asina e ta bira mas fásil pa por yena e deklarashon i tambe upload tur e dokumentonan ku ta nesesario. I den otro notisia, e inisiativa Baki den Bario lo tuma lugar un bia mas na San Nicolas. E bia aki lo ta nèt dilanti di Botica Centro Medico San Nicolas. Henter pueblo ta keda kordialmente invitá pa hasi uso di e oportunidat pa bin tira tur desperdisio ku por tin den kurá kompletamente grátis. Nos ta aki awe mainta ariba e tereno aki dilanti Pit Stop ku djadomingo awo dia diestres di juli nos tin nos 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 konosí Baki den Bario. Dus nos ta pidi pueblo henter pa bin bin depositá nan desperdisionan djadomingo awoki, probechá di e dia i i hasi bon uso di e dia aki. E ta di shete ora di mainta pa djesun ora di merdia. E entrada ta bai ta via e kaminda di Zeewijk, dus e salida ta banda patras. Dus esei ta e kaminda pa yega. Esaki ta e promé biaha ku e edishon aki ta bai wòrdu organisá riba un djadomingo, pues akinan esnan ku tin e tempu, kisas riba djasabra kaba por prepará e sushi. Ta importante semper pa ta prepará, dus si por separá e desperdisio for di kas kaba pa ora yega na e sitio ku ya kaba bo sa na kua container bo tin ku bai. Den e edishon aki nos tin containers pa grofvuil, nos tin tambe pa sushi green, dus tur loke ku ta mata, yerba etc. I tambe nos tini pa artefaktonan di metal. Dus enkaresidamente pa kuminsá selektá kaba di antemano kiko bo tin pa tira afó, pa asina ei una bes ku yega aki tur kos bai na òrdo, bo ta bai segun e container ku ta destiná pa e tipo di desperdisio. I a base di petishon tambe di City Inspector i tambe Ministerio di Naturalesa, nos ta bin ku e di dos edishon den Baki den bo bario akinan den San Nicolas ku ta bai ta riba e vèlt situá dilanti di Sentro Médiko, Botika Sentro Médiko, ku ta kuminsá di shete or di mainta te ku diesunor i mei. Si nos nos por a ripará e promé edishon tabata Basta exitoso, unda cu hende a cuminsa bin di cinco or di mainta caba. Dus nos ta invita pueblo pa bin djadomingo awo, shete or. Si bo kier bin bo por bin mas trempan, nos ta bay tin tur cos organisa. Unda cu kisas bo tin algun sushi cu bo kier tira afo, esaki ta bo oportunidad pa bo haci djadomingo awo. Den nomber di Bureau City Inspector y di Minister di Algemene Zaken, nos kier a invita pueblo di Aruba, full pueblo di Aruba, pa hasi bon uso di e dia aki, dia diestres di juli, djadomingo awo, pa baki den bario y pa full pueblo trece trece nan sushinan pa pa deposita esakinan aki nanan pa evita tanto mini dump aki na Aruba cual cu a bira algo un fenomeno grandi aki na Aruba di tur caminda mini dump mini dump dus awo ta e chens pa tira y pa evita esakinan. Den un entrevista ku direktor di EPB San Nicolas, Rensley Matilda a komentá riba e resultado di e aña eskolar binti binti kuater, binti binti sinku, kual ta unu positivo i ku ta konta ku nobenta por shento di e total di studiantenan ku a gradua. Es mas, direktor di EPB ta anunsiá ku inskripshon pa ku e aña eskolar binti binti sinku, binti binti seis ta kontinuá riba djes i djesun di yüli. Ku e aña aki a sali un aña hopi positivo atrobe i nos kesei nos ta gradisí ya Tata Dios ku nos por a logra e un bunita resultado. I kiko ta e bunita resultado ta ku nos ta nos di e direktiva di EPB i e maestronan tambe i ami mes i tur e personal di skol nos ta hopi kontento ku nos a logra 90% di e total di e muchanan ku a bai eksamen. Anto esei nos ta hopi hopi kontento. Kiko ta e 90% ta? Nos ta tin 171 kandidato ku a forma parti di eksamen i nos tin 154 studiante ku a gradua. Anto esei a hasi algu hopi bunita, hopi hopi bunita, danki na e esfuerso di e muchanan. Pero e parti mi ta kere ta mas bunita ta unda ku ta tin hopi bon kontakto ku e studiante, ta papia kuné kada bia e mihó ban, bo tin ku kaba, bo tin ku logra kontakto ku mayor. Nos ta logra kada biaha, anto esaki ta duna e fruto i e resultado despues. Dus e komunikashon entre skol, mayor, studiante a logra un éxito siguramente na esaki. E ta un reto kada bia, e ta un reto tur tur aña. Mi ta kere tempu nos mes a bai skol, ai no bon ke mi skol, ai no jefrouw, ai no meneer. E ta un reto kada biaha, pero e reto ta keda ta ku kon bo ta keda purba di hasi uso den e forma digital pasobra manera ta konosí nos ta den e forma di digital, e forma di krebo, dus nos ta den e beleid di abo awor aki, dus ku ta hopi mas parti den e forma digital, anto esei tambe ta hasi un challenge kada biaha, paso si bo tene riba papel e e e mucha tin un tiki mas kustumber, pero awor ki e digital kada biaha nos ta keda motivá wak nan repasá den klas i esei ta hasi el algu bunita. Pero e challenge, e challenge ta keda ta e e e ya e app e motivacion ya y cada biaha esey ta e cos unda bo tin cu keda traha e forma unda cu e mucha ta keda cu e gana pa por bin school esey ta e parti hopi hopi importante. Loke ta bunita si mi mester bisa tambe ta cu nos ta contento cu tur e companianan cu a yuda nos cu e pasantia cu e stage paso ultimo e aña aki aña aña pasa y e aña aki ya caba e muchanan mester a core stage mas largo cu ta normal. Ya, anto nos ta gradisí tur, tur, tur kompania ku a forma parti di esaki, unda ku por a mira desaroyo tambe di e studiante i bo ta wak ku nan abilidat, nan ta mihó ekipá i nan ta kla pa futuro. Dus esei nos ta hopi kontentu den esaki tambe. Dus un disappointment di un aña òf un dia no ta nada. Mi ta kere ta momento i esei nos por wak tur den tur hende eksitoso ku bo lo faya un biaha, bo lo faya dos biaha, Pero e e parti mas importante ta no entrega. Dus ku esei sowieso manera nos a menshoná nan kaba, bin nos ta warda bo ku hopi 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 ku bras abrí pa nos por hasi e otro aña eksitoso. Anto esei nos ta spera siguramente di nan. Mañan nos ta habrí pa inskrijving pa e gruponan di mavo, SBO i esunnan e siklo e muchanan di basisschool ku no a yega e forma pa inskribí ainda. Dus mañan i djabièrnè Pa please, please, please pa nan por hasi esaki mañan ku otro mañan, pasobra e kuponan ta un tiki limitá aktual. Bo sa mi no kier ekspresá mavo òf APB ta mihó, no, loke sí mi ta kere ku ta hopi importante ta pa tur hende sa den e den e den e ya e bida awor aki ku bo mester tin habilidat. Tur kos awor aki ta habilidat. Si bo ta hasi algu, hasi el, hasi el bon. Ya, i esei nos por wak tur estudio ku ta wòrdu introdusí awor aki ta ku e mucha mester sierto básiko sí, pero despues di esei habilidat ta e parti importante pa bo por desaroyá habilidat Tin ke ber ku e kreatividat i ku e kreatividat aki bo ta bo ta forma un bon ser den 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 nos komunidat. Pero bo tin espasio si pa Sí, akapará sí, sí. Mi a pone, mi a pone, mi a pone un bezetting awor aki. Nos tin algun, nos nos tin oportunidat pa e muchanan bin inskribí. Loke sí ta yena hopi lihé ta e parti di teknik. Dus teknik mi tine basta basta yen si kaba. Pero pa nan por bin mañan anto pa nos por wak kiko nos por ofresé nan si. I den un entrevista ku señor Alberto Perret di Nanki Beach Condo Boutique Hotel ta elaborá riba e trayekto di e konstrukshon di e proyekto aki, komo tambe ki tempu lo finalisá e hotel ku ta situá na Cerro Colorado. Yeah, right now we are finishing structure in, in about, uh, we expect to finish in the middle of August, the structure, and then we will finish the whole construction by the end of next year. It's only going to be two stories, so uh, it's going to blend with nature. We want to uh, plant some uh, some palm trees to see it, to to re to to look at it as it was the Nanki Club back in the past. Yeah, this is uh, aimed for people that like the outdoors, people that like uh, kite surfing. As you know, we have uh, Boca Grande, which is one of the best beaches in the world, I would say. Uh, people that can go to Arikok biking, those type of clienteles. It's different from the McDonald's tourism from Palm Beach. So our vision, I think we, our vision for, for, for Cerro Colorado, for San Nicolas has to be something really nice like uh, Cap Cana, like La Romana. We cannot keep on being the ugly duckling of Aruba. This can become, we have to, uh, uh, probably people remember the plan by, by uh, this gentleman, new mayor from Divi. It's beautiful with golf courses. That's the vision. That's uh, so that's why we're here and we're betting all our bets on Cerro Colorado and San Nicolas. It's only 40 units, uh, but all of the units have views. So it's going to work like a boutique condo hotel. The difference between a hotel and condo hotel is that instead of one owner, it's going to be 40 owners. But the, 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 the idea is to have a European plan. We don't even have a restaurant. So, so people can go to San Nicolas and have dinner, have lunch, enjoy the city. So that's why we really want uh, to, for the government to finish the road that already exists through yeah. the refinery. That'd be great. Mas aki rato expertonan ta indica cu mester cuida muchanan durante temporada di calor. Tambe prepara pasobra kloknan di Pasco ta zona den e luna di juli durante evento Christmas in July na e Hadrei di Faust. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di diesdos aña pa diesshete aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Ta e temporada di kaminda muchanan ta sali pafó di kas i hunga òf kore bisikleta, komo tambe ta bai un programa di vakansi. Pero mester kòrda ku e ta un temporada ku temperaturanan ta subi i e por ta peligroso pa e salud. Den nos segmento di salud Fabiola Angela Hernandez lo kompartí ku nos algun tips kon pa yuda mayornan Mantené yunan saludabel den e temporada di kalor aki. I den otro noticia, den un entrevista cu Sharine Geerman, presidente di Black Tie Foundation, caminda ta elabora riba e celebracion di e fundacion di e aña aki como tambe ta elabora riba e donacionnan cu lo haci cu e fondo recauda. I e aña aki nos ta nos ta celebra pasobra ta un fiesta di pueblo na unda cu e pueblo ta bin basa un rato bon, baila, come, Pasa dushi y den e mesun momento nan ta contribui na un instancia. E aña aki nos tin dos instancia, pues e bia aki nos ta bay parti e e loke nos genera pa dos instancia, ta bay pa Mary Joan Foundation cu Wilhelmina Kankerfonds. E Mary Joan Foundation ta pa nan haya nan machine pa cose e peluca y Wilhelmina Kankerfonds ta pa nan haya e breast prothese. Pero e ta e ta bo mester sa nos ta yuda, nos ta yuda y nos ta traha boluntario. Anos nos ta hopi contento. Mi tin cu bisa cu nos ta sold out. Ami ta yama e coki sold out pasobra por ta mi por bisa bo cu mi tin diesdos ticket so, por ta mas, pero ya e ta bay den un rato. Dus y ami ta hopi contento. Pasobra esaki pa mi ta un fiesta di pueblo. Bo mes por sa cu e otro fiestanan cu mi a organisa durante mei aki tur tabata un exito y awor aki e baby mes ta ey, ta aki dos luna caba, diestres di september. Anto e fiesta aki ta di shete pa dos ora y mei di marduga. Anto e ta nos ta cuminsa, nan ta cuminsa drenta, nan ta haya dos boti biña riba mesa, nan ta dinner. Nos tin Metropolis ta duna e background den e parti kinana. Despues ocho ora y mei ta cuminsa cu musical time, despues ta sigui cu su ona, despues ta sigui cu Roby Jandor y nos ta termina cu Enfusion. Nos ta bay tin 30 taxi dancer bisti na ros cu preto, pasobra dor cu e ta e biaha nos ta duna e kankerfonds ta color ros, dus nos ta usa e ros pa taxi dancer. Anto loke cu mi a bin cune algo extra aña aki Ta pasobra ku mi ta un hende ku ta gusta yuda i mi ke pro komo ta bisa protehá i promové nos kultura. Anto mi a disidí di bin ku un kahi òrgel. Anto e kahi òrgel ta bin toka aki den, aki for, parti pafó, pero pa risibí nos hendenan ora nan ta baha di nan outo pa drenta sala. Ke men nan ta kuminsá toka di Seis or pa shete or i mei, pasobra shete or i mei nan ta dinner ta kuminsá. Ke men e ta bai ta algo leuk, bisti kinano ke kahi orgel, bo sa algo diferente. Anto ami ta hopi kontento e aña aki, pasobra tur e proyektonan ku mi ta tin tabata tin éksito i ya ku Black Tie mi ta kla kaba. Ke men ta djis wara e dia yega pasobra ku mi no ta un manera mi a kaba di splika bo por ta un 12 ticket so mi tin. Djadomingo 27 di juli lo ta bai tin e grandioso evento di Christmas in July na Hadrei di Faust. Nos a kombersá ku Patrick Herman i ta elaborá riba e evento Christmas in July kaminda den pleno solo di dia por eksperensiá ambiente di Pasku ku gaita, artesania, kuminda di e temporada di Pasku komo tambe e trends pa e temporada festivo aki. Djadomingo 27 di juli nos lo tin e segundo edishon di loke ta bira e Christmas in July. Aña pasá a kaba e evento aki tabata un éksito, nos no por nenga esaki i hopi ta esuna ku ta kòrda ku ora ku nan a yega Hadrei di Faust ku ta sinta situá na San Nicolas, hopi a haya sorpresa ku no por a drenta mas hende den e evento aki. Pa pa kual motibu nos e aña aki a tuma e medidanan nesesario, e lugar a wòrdu redoblá den espacio y tambe e parti di cuminda y tentnan pa asina por duna un chance na nos vendersnan local tambe a wordo completamente redobla. Aña pasa ora cu e hendenan yega e evento a cuminsa seis or di e tardi y e pa cuarto pa shete nan sa bati alarma manera nan ta bisa. ku no ta tin muchu por kome mas. Hopi demanda pa e kumindanan di Pasku tradishonal ta hopi grandi i pa kual motibu e aña aki nos ta hasi un vendors call ya na luna di mart pa nos por haya e vendorsnan ku nos ta deseá pa ta den e evento aki. Esaki a bai hopi bon mes den kuater ora praktikamente nos a sold out, no tin mas lugá pa vendors den e evento aki. I mi ta kere sigur sigur di sa sinta ta warda e dia 27 yega pa asina e evento aki por tuma luga. Esei ta e meta di Christmas in July eigenlijk ta ku hopi hende ta bai ku trend no, nan ta bai ku kolornan di Pasco, trendnan di Pasco, dekorashonnan di Pasco i hopi hende ta kambia esaki tur aña. Si aña pasa por ehempel kolor tabata kòrá, e aña aki por ta e kolor na moda ta blou. Anto den e luna di Juli ta e momento perfecto pa asina bo por bende, bini den un evento, bende tur loke bo tin di aña pasá ku bo a usa kaba pero ku ta praktikamente nobo, lo wòrdu usa un biaha solamente i asina bo ta duna un chèns pa bo por duna un hende e oportunidat pa haya esaki na un bon preis pero na mes momento abo tambe ta haya bo fondonan bèk pa asina na luna di òktober ora ku e produktonan nobonan yega bo por kumsa kumpra bo produktonan e kolornan nobo i e trènt nobo ku tin pa 2025. Na Aruba nos ta kombiná esaki ku kuminda, e platonan tradishonal di Pasku i un evento di Pasku no por ta sin e músika di Pasku. I pa esei e aña aki un biaha mas nos a invitá sinku agrupashon pa ta den e evento aki ku ta Aguinaldo Flor di Pasku, nos ta bai tin e muchanan di Mama Rosa, Melodia tambe lo ta presente den e evento aki. Gaita Auténtiko. lo hasi nan presentashon. Hopi ta ta pidi pa e gruponan aki bin bek, Autentico ta bai tei i pa sera e anochi aki nos ta bai tin grupo di Betico ku aña pasá habri, aki nan a pidi pa nan por sera e evento aki ku broche de oro. Pues e parti musical no ta bai keda falta. Sinku grupo musical den un solo evento, cuminda, artesania, decoracionnan di Pasco, productonan local, nos tin vendersnan tambe cu ta bai tin productonan local manera habon y diferente cosnan traha localmente aki na Aruba. Pues un evento familiar cu ta cuminsa seis or di tardi, djadomingo 27 di juli y lo bai te cu dies or di anochi. Bon, Hadrei di Post ta keda riba na San Nicolas pa cuminsa, e ta keda riba caminda pa Palo Marga. Pues ora bo ta bayendo direccion Palo Marga of esnan cu antes conoce Tunnel of Love, unda e molinanan ta na San Nicolas, unda bo ta bay drenta Parke Nacional, e caminda ey bo tin cu tuma e rotonda di Weg Fontein bay direccion Palo Marga, direccion Tunnel of Love, direccion Parke di Molina, con bo ta yam'e, bay e direccion ey y claro, Riba e kaminda ei bo lo top'é pasobra lo bo mira e ambiente di Pasko, lo bo mira e dekorashonnan di Pasko, lo ta bai tin lusnan. E ta ful un ambiente di Pasko ku nos ta bai pone pa asina e hendenan por bin disfrutá riba un solo dia, djadumingu 27 di yüli, un solo dia e ambiente di Pasko pa asina habri kaminda pa nos drenta temporada 2025. Aki rato televidente Jonathan Wever di COA a completa su curso di Executive Masters in Sport Organization Management y den internacional Taiwan ta agrega inteligencia artificial na e sistema di transporte publico pa asina haci'e mas autonomo. Tur esaki y mas den Telenoticia aki rato. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, aho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Kibo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y den deporte, algun siman atras director di operacion di Comite Olimpico Arubano, Jonathan Wever, a bolbe di dos siman intenso di curso na Comite Olimpico Mexicano, caminda a termina e di dos modulo di MEMOS, Executive Masters in Sport Organization Management. Jonathan ta elabora mas y ta conta kico ta e siguiente paso. Resien mi a bolbe di e segundo modulo di e curso MEMOS cu mi ta bezig cune, cu ta e Executive Masters den Sports Organizational Management, cu mi ta haña oportunidad di haci danki na Solidaridad Olimpica y claramente Comite Olimpico Arubano. E segundo modulo a tuma luga na Ciudad de Mexico, unda cu mi a hospeda na e centro di entrenamiento unda Comite Olimpico Mexicano ta situa. Un oportunidad sumamente bunita. Unda cu e comite organisador a haci un tremendo trabou den acapara nos tur inanan. Importante pa remarca ta claramente cu un proyecto asina no ta solamente e proyecto final cu bo ta entrega, sino tambe e modulonan presencial cu bo mester bay, unda kinanan bo ta ricibi mas di dos siman di lesnan intensivo di diferente profesornan cu ta forma parti di e curso aki y tambe bo tin cu haci entrega di cierto trabounan. E modulo aki a konta ku, por ehèmpel, organisashon di eventonan multideportivo, a konta ku lèsnan di finansas, a konta ku lèsnan di rekursos humanos i a ba atraves di diferente lèsnan i tareanan ku nos a hasi komo ekipo a logra determiná esaki eksitosamente. Mas di 30 partisipante di diferente paisnan ta dumei na e kurso aki. Mi ta bezig ku e proyekto den e idioma spañó, pues klaramente ta hopi di e paisnan panamerikano i algun di e paisnan europeo tambe ku ta dumei kinan i mi mester bisa ku di bèrdat e modulo aki tabata uno hopi bon den sentido ku el a aportá hopi na e ideanan di e proyekto ku mi ta bezig kuné i awor aki nos ta prepará pa asina drenta e modulo final, e ultimo modulo presensial ku lo terminá na Lausanne na Suisa, pues na kas di Komité Olímpiko Internashonal, unda ku mi lo bin presentá e vershon final di e proyekto ku mi ta bezig kuné. I den nos segmento internashonal, e Transportation Security Administration di Merka a anunsiá un kambio. Awor pasahero ku ta biaha den Merka no mester kita sapato mas na momento ku ta pasa dor di e seguridat na aeropuertonan. Tambe, Taiwan ta usando chipnan Nvidia hunto ku inteligensia artifisial i 5G pa integrá e último teknologia den vehíkulonan di transporte outónomo. Ademas, Barbie ta introdusí promé pòpchi ku diabétis tipo un. Aldrich Werleman tin tur e detayenan. Biahando den Merka awor a bira mas fásil, despues di 20 aña ku a implementá ku mester a kita sapato ora di pasa dor di seguridat na aeropuerto, e Transportation Security Administration a indiká ku a kita e regla aki pa hasi e eksperensia di biahamento mas plasentero. Nos kolega di CNN Amy Kiley ta raportá e kambio repentino di TSA. Americans and travelers and those coming into our country will be very excited. Today is the first full day U.S. air travelers without TSA PreCheck can wear shoes through airport security. Evaluation of the policy dates back to the Biden administration. Now, Homeland Security Secretary Kristi Noem says officials believe it's safe to end the rule. She points to new real ID requirements and says screening technology has evolved since 2001. That's when a passenger tried to ignite explosives in his shoes on a flight to Miami. TSA has changed. We have a multi layered, whole of government approach now to security. Noem says officials also want to increase airport efficiency before the U.S. hosts major global events. Men's FIFA World Cup games are scheduled to take place in 11 American cities next year, and that includes the final. In 2028, Los Angeles is set to host the Summer Olympics. Many, many people will be on airlines traveling in and out of our airports, and it's important that we find ways to keep people safe, but also streamline and make the process much more enjoyable for every single person. So far, some travelers seem to like keeping on their shoes. I got pretty stinky feet, so Yeah, every time I go through, I don't like it. Having to take my shoes off, I'm very insecure. A few say they wonder what other changes might come next. I think they should do that with the laptops as well. I'm Amy Kiley reporting. E industria di vehiculo autonomo di Taiwan ta acelerando lihe na momento cu companianan a integra tecnologia avansa di inteligencia artificial cu conexion 5G, posicionando e pais como un lider den mercado global di transporte inteligente y autonomo. Nos colega Simon Lu di TWBS Taiwan tin informe. Self-driving vehicles have moved beyond headlines and concept design to become a reality on Taiwan's roads. Smart shuttles now navigate fixed routes using AI, high-resolution maps, and real-time sensors. But what happens when someone unexpectedly steps in front of these autonomous vehicles? The system detected a pedestrian standing in the middle of the road, so the self-driving car stopped automatically. LiDAR acts as the car's eyes, sensing obstacles in all directions. Human attendants remain on board these vehicles, but they are primarily there as a safety precaution. The sophisticated systems can already handle braking, obstacle detection, and real-time traffic responses on their own. For the public, self-driving cars offer a fun and easy ride. For operators, it means safer transit, since the safety staff can replace a full-time driver. On slow, small shuttles, no driver may even be needed, reducing fatigue and improving efficiency. Beyond convenience, these autonomous vehicles offer a practical solution to Taiwan's growing labor shortage. The slow-moving vehicle ahead, so you can feel it braking gently. If the driver falls asleep, it keeps alerting them, and if there's no response, the bus will safely stop on its own. AI 有好几个方向，一个是摄影机跟 AI works in three key ways. First is perception, using cameras and radar data to understand the surroundings. Second is decision making, the brain that figures out how to steer or avoid obstacles. Third is control, managing the wheel, brakes, and throttle. Why develop self driving tech? Because industries like the IC sector demand it. 产业有需求，有 ICT 产业的应用。 Taiwan's automotive electronics sector is booming, worth nearly half a trillion new Taiwan dollars this year and expected to almost double by 2028. By leveraging its tech expertise and 5G network, Taiwan isn't just joining the AI-powered mobility revolution, it's helping lead the way. 谢一伦、年佑成、Simon Lu, TVBS World Taiwan. E compania Mattel cu ta traha Barbie a agrega un popchi cu diabetes tipo 1 na e coleccion di Barbie Fashionistas, cu ta celebra diversidad. Loke ta bin den e caha hunto cu e Barbie aki ta un medidor di glucose y un enter di insulina. Mattel agregó una nueva muñeca a su línea Barbie Fashionistas. Es una Barbie con diabetes tipo 1 que ya se anuncia en la página oficial del famoso juguete y que comenzará a distribuirse a partir del próximo 23 de agosto. Esta nueva muñeca incluye una bomba de insulina, un medidor de glucosa y un parche médico en forma de corazón. De acuerdo con la descripción oficial, la Barbie Diabetes pertenece a la colección Barbie Fashionistas, que celebran la diversidad y que han sido diseñadas para reflejar el mundo que ven los niños hoy. Dentro de esta línea, también destacan la Barbie con síndrome de Down, lanzada en 2023, así como la Barbie ciega, que llegó en 2024, acompañada de unas gafas y un bastón para invidentes, creadas para que más niñas se puedan ver reflejadas en una muñeca. Aldrich Warleman, Telenoticia. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telaruba paso aki rato nos ta pasa pa e parking lot di Telaruba caminda nos ta bibo y directo cu e programa Ban Chill riba parking lot cu stand up comedy, segmentonan varia, entrevista cu diferente personahenan cu a destaca y hopi mas. Pues keda pendiente pa Ban Chill riba parking lot. Nos kier a desea bo feliz anochi, invita bo si pa mañan caminda nos ta back den otro edicion di Telenoticia. Pasa un bon nochi den nomber di nos tur aki na Telaruba. Te mañan. Tele Aruba ta presenta Ban Chill riba Parking Lot. Live for di Parking Lot di Tele Aruba. Skirbi e fecha den bo calender. 9 di.